Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora beggún keén asón? Acá gorí alhamdulillah. Allah ze zere raikké beggún aram raikké imane mancaste. Tóu incállah añára aziya ekkán garden or part asé, enan fuchum. Ar garden or modde ki ki táke asóle, mane ki ki táke ar ki, enan. Tóu ere modde ki ki asé, e fatar modde cúruttu añára enan sai. Inte already añára age fori félailam, tóu ar hotin ere tóu asé. Cúru goijjé de flowers. Flowers. Flowers hoite gele ze hono fulore ki hoó? Flowers buli hoó. Er bade asé ere, yián hoite gele keñsi dikkán, e gas háre. Shears, yiánore ki hoó? Shears. Ze hono gasore ki hoó? Iba plant buli hoó. Plant. Ar bush, bush hoite gele zongol dikkán guri guri gas asé. Endilla. Ere ki hoó? Bush buli hoó. Bush. Then areggwá asé hose pipe. Endilla onora zehón bagane zaiban, endilla lomba faik uggwá loi tep táibo, fon faik uggwá di táke. Zehón gasor modde endilla gori gura faibo de, dikkán endilla gori fene fani di fare. Te ibare ki hoó? Hose pipe buli. Ener endilla dog mane ki kuñirore ga dúa fare ba ze hono kissú estemal gori fare ar ki. Hose pipe buli hoó. Hedge, hedge hoite gele inin gas, inin cúndor gori hári ana iya gori raké, fon buli raké. Shape de ekkán, shape hoite gele ekkán imanore cúndor gori sajai raké ar ki. Mane sari dake hári ana cúndor gori rakibo. Then ere endilla dahá za, sari dake hári ana honde cúndor gori rakibo, ibare ki hedge buli hoó. Then trowel, trowel hoite gele ennan ódde meri kure de ekkán jinis háte di, hát estemal gore ar ki, meri kure ana gas mazé de. Then shed, shed hoite gele yián ar gór yián ar ki. Baganor modde gura mukká ekkán gór táke, yián ki hoó? Shed gori hoó. Shed hoite gele asóle roof o na, ze hono ar ek, hoite gele baganor modde ze gór gán táke ar ki, rest gore de gór, ba aram gore de gór, endilla mukká ar ki. Ar ekkán bacor diye añára hodin dekí de, rastar mazé dekí ente ziraibolla maincé gas diye ne endilla gori shed diye raké. Tinore ki hoó? Shed buli hoó. Plant pot, plant pot mane, plant mane gas, pot mane inore. Ine motka ba onora zenan hoó ar ki, fulor top buli hoó. Top o hoó ze pot ar ki. Pot mane merir endilla ki hoó, pot buli hoó. Tóu teacher abar reading fori fori no. Flowers, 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 shears, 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 plant, plant, bush, bush, hose pipe, hose pipe, hedge, hedge, trowel, trowel, shed, shed, plant pot, plant pot. Okay, aijja edde foijjonto na. Thank you for watching our video. Tóu onora beggún añárar video ekkán like diben, share goriben, subscribe goriben, bell uggwá gonta sibe bazai rakiben, hamica onorar samne di aibo. Ar onora añárar video gín social media share goriben. Tóu beggúnotte salam de dua. Andai dua goijjon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.